Tazmert n lmumen, d isem n nnuba-agi yettilin mkul ssebt ɣef lweqt-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tazmert n lmumen. Acu ɣef ara d-uɣaleɣ d amasiḥi, i d-iqqar win iḥessisen ccher-agi i nnubat n wass n ssebt. Win i d-yuɣalen d amasiḥi deg tmurt inselmen, ad ibdu kan tudert n leɛtab, ad ittuqaher, ad t-qehren, ad t-ḥeqren medden, ad yaf iman-is mebla lxedma. Acu i yenfɛen deg wayagi? Wissen ma ixemmem akka Cawul, argaz-nni ɣef i ken-ḥkiɣ wussan-agi? Netta ur yelli ara d ineslem mi t-yessiwel Sidna Ɛisa, lameɛna yetbeɛ ddin nniḍen, yeḥseb ma yexdem lxir s nniya n wul, ad iɛjeb i Ṛebbi, ɣas yeččur wul-is s tismin d lɣucc d lqessaḥa ɣef wid ur nettxemmim ara am netta. Iḍ-agi ad awen-ɣreɣ ccahada n Cawul, akken i yettwaf deg wawal n Ṛebbi, ad tmeyyzem iman-nwen ma yendem neɣ ala mi iqabel Lmasiḥ d ameslak-is. Deg tektabt n Ccɣel Ṛṛusul, tasuret 22, yekteb Cawul: Ay atmaten, smeḥset tura i wayen ara wen-iniɣ i uhuddu-inu. Yenna-d: Luleɣ di Tarsus, ttwarebbaɣ di temdint-agi d tama n Ɣamlayl. Ttuseḥfḍeɣ s lferḍ n ccariɛa n lejdud-nneɣ, neṣḥeɣ ɣef Ṛebbi am akken tellam ass-agi. Qehreɣ wid itebɛen abrid n Lmasiḥ armi d lmut, cuddeɣ irgazen d tilawin, wwiɣ-ten ɣer lḥebs. Lmuqeddem ameqqran d ujemmuɛ irkul, lɛuqal, llan d inigan-iw, fkan-iyi tibratin d lekwaɣeḍ ad awiɣ cudden ɣer Bit Lmuqeddes wid ilan d imasiḥiyen, ad ten-ɛaqbeɣ. Akken lliɣ deg ubrid, qerbeɣ ɣer Ccam, ɣer ttnaṣfa n wass, deg taswiɛt tafat tameqqrant i d-yusan deg yigenni tecɛaceɛ, tezzi-yi-d. Ɣliɣ ɣer lqaɛa, sliɣ i ṣṣut i yi-qqaren: A Cawul, acu ɣef i yi-tqehreḍ? Ǧawbeɣ: Acu-k a Sidi? Yenna-yi-d: Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ. Wid ilan yid-i s tidet ẓran tafat, lameɛna ur slin ara i ṣṣut i yi-hedren. Dɣa nniɣ: Acu ara xedmeɣ a Sidi? Sidi yenna-yi-d: Kker fell-ak, ruḥ ɣer Ccam, din ara k-inin ayen akk yessefken ad txedmeḍ. Akken ur ttwaliɣ ara maḍi seg uceɛceɛ n tafat-nni, ṭṭfen-iyi afus wid ilan yid-i, wwḍeɣ ɣer Ccam. Dɣa yiwen isem-is Ḥananiya, argaz ttaqi s lḥasab n ccariɛa, ɣef i d-cehden ccahada lɛali, yusa-d ibedd zdat-i, yenna-yi-d: A Cawul gma, wali! Di ssaɛa-nni walaɣ. Dɣa yenna-yi-d Ḥananiya: Ṛebbi n lejdud-nneɣ ixtar-ik ad tissneḍ lebɣi-ines, lxaṭer ad as-tiliḍ d inigi zdat medden akk ɣef leḥwayeǧ-nni teẓriḍ tesliḍ. Tura acu ɣef tettɛeṭṭileḍ? Kker fell-ak, teṣfiḍ si ddnubat-ik. Mi d-uɣaleɣ di Bit Lmuqeddes, akken ttẓallaɣ di lǧameɛ amzun urgaɣ targit, ẓriɣ Sidna Ɛisa yeqqaren: Ɣiwel, ffeɣ s lemɣawla si Bit Lmuqeddes, alaxaṭer ur k-qebblen ara mi tettarraḍ cchada. Nniɣ: A Sidi, ɣur-sen lexbar s iman-nsen, rriɣ deg lḥebs wid itteklen fell-ak, diɣen kkateɣ-ten di mkul lǧameɛ. Dɣa yenna-yi-d Ssid: Ruḥ, ad k-ceggɛeɣ mebɛid ɣer wat leǧnas. S cchada n Cawul iman-is, teslam amek i t-iḥbes Sidna Ɛisa deg lecɣel n lbaṭel i yexdem, mi yettɛettib imasiḥiyen ur numin ara am netta. Ibeddel-it, isiwel-it, ad yeǧǧ abrid aqdim, ad itbeɛ abrid ajdid, s tazmert n Ṛṛuḥ Ṛebbi i izedɣen deg wul-is, ittubeddlen iṣfan. Imiren i yebda leɛtab-is. Mi slan cchada-agi, lɣaci bedden dinna, refden ṣṣut-nsen, nnan: Kkes seg lqaɛa bunadem-agi, alaxaṭer ur yuklal ara ad yidir. Lukan ad icehhed yiwen deg tmurt n Leqbayel akkenni, ɛni ur as-xeddmen ara kifkif? Lqubṭan ameqqran yumen ar skecmen Cawul daxel lburǧ ad beḥten, iwakken ara ifhem ssebba ɣef yettɛeggiḍen fell-as. Ccah, i s-nnan at tmurt-is, ccah mi yuɣal d ametruzi. Acu i yerbeḥ Cawul mi d-yuɣal d amasiḥi? Acu ara trebḥeḍ kečč neɣ kemmini? Imken ad iḍru akken i yid-wen. Ayagi d lebda kan n wayen i iɛateb Cawul, icehhed mačči kan akken i t-ibeddel Lmasiḥ, amek i t-isiwel, lameɛna icehhed ɣef leɛtab-nni i iɛateb f wudem n Lmasiḥ. Yenna-d: "Hedreɣ amzun d argaz seg i d-teffeɣ leɛqel, lxaṭer anwa ara iṣebren di leɛtab am wagi ɣef wudem n laman-is?" Yenna-d: "Ɛetbeɣ s tiytiwin mebla lɛeddad. Wwḍeɣ ɣer lmut aṭas iberdan. Xemsa iberdan wten-iyi s 40 tiytiwin qel yiwet. Wten-iyi s igeḍman tlata iberdan. Rejmen-iyi yiwen ubrid, ɣerqeɣ tlata iberdan. Sɛeddaɣ yiwen wass d yiwen yiḍ deg lebḥer. Acḥal d abrid ttafreɣ, lliɣ deg lxuf ɣef isaffen, deg lxuf ɣef imkerḍen, deg lxuf n at tmurt-iw, deg lxuf n wat leǧnas, deg lxuf di temdint, deg lxuf di lxali, deg lxuf ɣef lebḥer, deg lxuf ɣer watmaten n zzur. Lliɣ di lxedma d leɛtab, acḥal d abrid deg uɛẓer, di laẓ d fad, acḥal d abrid deg uẓummu, deg usemmiḍ d aɛru. Yerna mebla leḥsab leḥwayeǧ-nni n berra, kul ass tella tɛebga-agi, yeɛni anezgum ɣef tejmuɛa n lmumnin n Sidna Ɛisa irkul." Acuɣef ara yettɛettib iman-is Cawul akkenni? Acuɣef ur d-iqqim ara deg ddin-is n zik, ad yili am medden nniḍen i s-d-izzin? D abrid isehlen deg ddunit axir n ubrid-nni temxalfeḍ s medden nniḍen. Ɛni akken i tḥesbeḍ ula d kečč iḍ-agi, a gma? Imken tufiḍ abrid n Lmasiḥ iɛjeb-ak. Tebɣiḍ ad t-tebɛeḍ, lameɛna tufiḍ iwɛer lḥal bezzaf. Ɛni ad tqedmeḍ i Ṛebbi deg wayen ur nesɛi ara ssuma tameqqrant? Ɛni ad tqedmeḍ i Ṛebbi deg wayen isehlen kan? Lameɛna rjut. Cawul mazal ur ikemmel ara awal. Ibɣa ad aɣ-yessefhem akteṛ. Imken tḥesbem mi iɛateb annect i iɛateb f wudem n Lmasiḥ, yesɛa ssebba ɣef ara izuxx deg yiman-is. Atay wayen i d-yenna: "Ma iɣil walbeɛḍ nniḍen yezmer ad ittkel f iman-is, zemreɣ akteṛ. Nekkini iṭṭahṛen deg wass wis 8, d bu ddin itebɛen ayen ilan deg ccariɛa. Ɣef ayen ilan d anṣaḥ, qehreɣ tajmaɛt, ɣef lḥeqq ilan s leḥsab n ccariɛa, ttwafeɣ mebla lumu. Lameɛna, leḥwayeǧ-nni ilan fell-i d rrbeḥ, ḥesbeɣ-ten fell-i d lexṣara, ɣef wudem n luqama n tmusni n Ɛisa Lmasiḥ, Sidi." Ḥessiset tura swaswa. Yenna-d Cawul: "Ɣef ddemma n Lmasiḥ ay sebleɣ leḥwayeǧ akk, ḥesbeɣ-ten d lwessex, iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s mačči s lḥeqq-iw, lḥeqq i d-ikkan seg ccariɛa, lameɛna lḥeqq ilan s laman deg Lmasiḥ, lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi s laman, iwakken ad t-issneɣ netta, d tazmert n ḥeggu-ines, d lemɛacra n leɛtab-is." I kečč, a gma, ɛni tḥesbeḍ leḥwayeǧ akk d lwessex iwakken ara tissineḍ Lmasiḥ? Leḥwayeǧ-nni ilan fell-ak d rrbeḥ, isem lɛali gar wat tmurt-ik, ɛni d win ara textireḍ, neɣ ad textireḍ lḥeqran d ukellex iwakken ara tissineḍ Lmasiḥ? Ayagi ur yeshil ara. Lameɛna Cawul yessefhem-aɣ-d acu ɣef yextar abrid iweɛren deg umkan n lɛaḍima d ucekker n ddunit. Ḥessiset i yimeslayen n ttedkir-agi ara wen-d-kkreɣ. Mi xettreɣ ɣer ṣṣalib n Sidi, amek immut, amek ittubexxes, uzzlen idammen-is d lfedi, teɣleb-iyi lmaḥiba-ines. Imi xdem annect i leslak-iw, ɛni ad jemɛeɣ kra i nekkini? Xlaṣ, ad s-fkeɣ akk lǧehd-iw, agerruj-iw ila deg igenni. Amek nezmer ad nissin Lmasiḥ, ad t-njerreb? Ur yelli ara deg ddunit tura i wakken ara nruḥ ɣur-s, ad nehder yid-s. Akka i yella lḥal ula di lweqt n Cawul, alaxaṭer ayagi Sidna Ɛisa yettwarfeɛ ɣer igenni. Uqbel i yuɣal Cawul d amasiḥi, yesla heddren ɣef Sidna Ɛisa, imuger wid i t-itebɛen. Ayen yesla, ayen yeẓra deg tikli-nsen, neǧɛent deg wul-is, yeɛqel akken ixuṣṣ netta, yeḥwaǧ lɛafu d ṣṣfawa-nni i d-ittak Lmasiḥ. Sidna Ɛisa iḍher-as i Cawul deg ubrid, ur t-iẓri udem ɣer udem, iḥuss kan tilin-is, isla i ṣṣut-is i s-ihedren seg uceɛceɛ-nni i t-iɣummen. Ma teqqareḍ telliḍ d amasiḥi, mačči d ineslem, akken i qqaren kra ilemẓiyen iketben, ɛni tessneḍ lmeɛna n yisem-agi? Win ilan d amasiḥi, yessefk ad yissin Lmasiḥ akken i t-issen Cawul. Amezwaru, yessefk ad tanfeḍ i Sidna Ɛisa ad iceɛceɛ tafat-is deg wul-ik, ad k-isken ayen yumsen. Yessefk imiren ad tqebleḍ belli immut ad k-ikkes ddnub-ik, ifda-yak zdat Ṛebbi s idammen-is. Daymi d-yenna Cawul, ayen ilan d rrbeḥ fell-i ḥesbeɣ-t d lwessex, iwakken ara ttwafeɣ deg Lmasiḥ, mačči s lḥeqq-iw. Ulac win yesɛan lḥeqq ad ibedd zdat Ṛebbi. D Sidna Ɛisa yettaken i lmumen-ines lḥeqq, alaxaṭer ifda-t, ibeṭṭel ṭṭalaba n ddnub-is, iwakken ara ibedd zdat Ṛebbi s lḥeqq i as-ittunefken s laman deg Sidna Ɛisa lefdi-ines. Ataya lmeɛna n win yessnen Lmasiḥ d ttukla fell-as weḥd-s i leslak n ddnubat. Zemreɣ ad iniɣ ssneɣ walbeɛḍ mi ara t-mmagreɣ yiwet tikkelt, lameɛna armi zedɣeɣ ɣur-s, jerrbeɣ amek illa ara t-issneɣ swaswa. Akken i diɣen s Sidna Ɛisa, yenna-d Cawul, sebleɣ leḥwayeǧ akk, iwakken ara issneɣ Lmasiḥ d tazmert n ḥaggu-ines d lemɛacra n leɛtab-is. Win issnen Sidna Ɛisa d ameslak-is, yessefk-as diɣen ad t-ijerreb deg tikli-ines kul ass, akken ara iddu yid-s di lemɛacra. Win iɛatben f udem n Lmasiḥ akken iɛateb Cawul, izmer diɣen ad icehhed f tazmert i d-ittak Sidna Ɛisa deg lweqt n leɛtab d ujerreb. Ataya lmeɛna n win yessnen Lmasiḥ, mačči kan ad isel fell-as, ad yamen yis, lameɛna ad iddu yid-s di leɛtab s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i as-ittunefken. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ tektabt s taqbaylit ara awen-isfehmen tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg tikli n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tektabt-agi isem-is Ass-agi. D tektabt tis setta i d-ibanen deg tektabin-nni ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Sutret ihi tektabt ittusemman Ass-agi. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir i ttilin ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ḥessiset i tazmert n lmumen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ar ddurt i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Azul.